La UABRA, la Universidá Asturiana de Branu, cuenta este año con 180 alumnos y hai dos extranjeros. Son un profesor japonés y una joven austriaca licenciada en Filología Hispánica. Hemos hablado con ellos sobre su experiencia en la UABRA. Martina es austriaca y licenciada en Filología Hispánica. Ha participado en cursos de dialectología y de historia antigua y ahora en el de Asturias y la so historia recién. Califica la UABRA como una experiencia extraordinaria. Tengo la oportunidad de conocer de cerca toda la realidad asturiana y el paisaje de Asturias, la cultura, la lengua, todo. Y es genial. Naotoshi es japonés y profesor de portugués y lenguas romances en la Universidad de Estudios Extranjeros de Tokio. Aprendió asturiano antes que español y es su tercer año en la UABRA. Todavía fáltame munchas capacidades como práctica de lengua aquí. Munchas vegaes non consigo entender lo que la xente dice, pero intentando. Dos alumnos extranjeros y también otros canarios, valencianos y aragoneses. Muchas actividades muy interesantes, culturales, tanto de teatro como de espicha, que yo ya aprendí lo que ye una espicha. Toi interesao en les llingües minoritaries y, bueno, el caso del asturiano, pues, ye un caso interesante. Seguirán su formación hasta el próximo día 9, última jornada de la UABRA.